Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, sóiya. Onorá zedún niki Nemretón Appaingot Tumbúrur manúic asó, onorá sinódde óile komen gorí zanai aibá. Ar zedún báiyain ókkol soór, onorá yián hon zaga de yián komenor mazé zanai aibá. Yián onorá dehónne, murá dehódde, murá ibá kiyór? Tar um fata loiyóre, um fata nodehódde bicí deri ór. Um fata jáddú óite loiyóre, thabar thabar dahá zar. Onorá kéyal goijjó no goró, aññí hoói no fari. Tóile zará niki Tumbúrur báiyain ókkol asó Dhébinnar eriya, ítara hámaka siníbar hotá, zaga yián honnán de honnódde, aññí boiccí hoçé, onottú sailé ené Bormár bútore boiccí fán laibó, añárar Arkanor bútore boiccí fán laibó. Arkanor bútore boiccí de noó, Dhébinna loi bazáiyoré ziyán niki Dhabbalar biris asé, birisor eçá hottú ekká gorí, yían bilor mazé boiccí de kiyán hoilé Arkanor hába háibolla. Baicca duwá óigiyoi, ar uggúa zudi hoódde óile, íbattú óile Arkanor monottá fanuwa, homai somai aiccí deriya, fresh háwa háibolla, nizor wotónor háwa, Arkanot de zai no farir. Toi dua goríba, komenor mazé zanaibá, keén laiggé onorár zaga ziyán niki félai aiccó, oinna kiyóre noó, Tumbúrur gínoré.